O weithiau mae ffordd do'n cynnig llawer. Breuddwyd esgu bod rhan llawn lyfeddodau'r byd. Holl drysord yno yw o fewn I wali'r glid. Breuddwyd ar y wynt yn siglo'r to fel ryd. Ond weithiau mae'r rhaid a ddylaen yn llwch I ni. Estenes lawi a fel yn y coes yn mai. Ac wedi'r pigor oedd y gwir I mi mor blaen. O weithiau mae rhaid sy'n I gwaith yn symud mlaen. Diolch yn fawr i Music Company, diolch yn fawr I Kitchen Team, and the Power Building.